bono minto mwenye gitinge tigambire ye mase ye momba kesekenyerekamo ekyo gotoka emiya Masimba Kisii County bono amaine munatobere to gochengera litkoria masujade na inje nimbwate emamu yane na njengote banga ene suja asende kolende bono umusacha yo makarwa somo cyonyorobi agachanga agachagotebi tatu mabonga yene suja kanyara ko mwachi besa chiri bubere agamatenge suja yane naye karabwate chinogora kende omuga kekere guchibesa chiri yachiere masujade nigabaga kogenda asinyumba yekenyenga akanda gasiba echwanga yaye ekamwengera amaina karare sikomba kamambi abamuraki bakomorigi agacha gotoka nigare omotaro aregetirianda atabegeti yanga ende yosi asomoberoye bono nentue tokoboranga bono masujade inga kirende tata watore tinse esteri enka buneyeiga bono ekabanga nuboso kwa sekenyore kigima asokoriyo mogaka nande gatoka ngani gatindete umwana onere bono akabura inga kiwose tata ndago kore onyengo kwebesa kwagenda gotinda omogakaro bagonga 10 amone pilot yane chose mnyagaka tokaimoka tokairuka gochamare goro tokairana ase station yeito ya radio funa ingo ripoti omorobire wetochi korume ya Kisii County injeno mogaka robago